Jadi di antara nyan, toh-toh nyang geupiléh hana jeuet tajéh lé geutanyoe. Meunan cit hai para teungku-teungku haram jadah nyang ka neupeujuang partai lam pap ma keuh, nyang ôk ma keuh. Jadi bèk ka peubeunci droe keuh kamoe nyang hana setuju deungon partai. Na geudeungoe? Pro deungon kontra nyan sah-sah saja. Na muphom? Bèk ka peugah kamoe teunak teungku, beuteunak kamoe hana peujuang partai. Kamoe peujuang hak bansa mulia nyang ka geupeujuang lé indatu kamoe Aceh Merdeka nyan keuh nyan lam pap ma neuh. Ka muphom? Hah? Gata-gata nyoe nyang peujuang partai, silakan, dipersilakan dengan segala hormat. Hana dipersilakan dengan segala hormat, neujak pap ma neuh saboh kaka neupeujuang partai lé ureueng droen. Kamoe hana peujuang partai. Teutap na pro na kontra. Jadi, nyang hana tidak menyenangkan dengan kamoe nyang hana meupeujuang partai, neujak pap ma neuh keudeh teungku-teungku nyang ka neupeujuang partai. Soe neuh mantong. Hah? Dalam huköm Islam dan dalam peujuangan Aceh hana geuyue peujuang partai. Geupeujuang hak droe. Hak droe nyang ka dicok lé peunjajah nyan geuyue jaga, nyan geuyue peuseulamat lam pap ma neuh. Kon partai geuyue jak peujuang bak gata-gata nyoe. Neucok dayah-dayah, neutot dayah-dayah keudeh meunyoe lagèe nyan nyang ka neupeulaku. Kareuna watèe masa konflik ureueng droeneuh nyang peuhareuem hanjeuet pajoh péng bak peumeurintah. Hanjeuet pajoh péng bak proposal daripada peunjajah. Tapi jinoe lam pukoe ma keuh nyata awak kah nyang pajoh péng bak peumeurintah, ka puka péng hareuem, ka puka dayah-dayah kufar deungon péng hareuem nyan keuh jeuet geulaknat lé Allah. Na kateupeue? Hah? Na kateupeue nyang ka geutot-tot dayah nyan beukateupeue dan beukasadar. Nyan tanda ureueng pajoh péng hareuem. Droeneuh beriman keu partai. Ya, beriman keu burông tujoh. Huköm Po teu Allah, meusyariat Islam nyang ka na i nanggroe Aceh hana neuterapkan. Peue na peugah ureueng droeneuh beriman? Ureueng meuiman hana geuteupeue droe geuh meuiman. Ureueng malém hana geuteupeue droe geuh malém. Meunan cit ureueng panyang iéleumé. Bèk meukaniak prak laju, hai teungku hai. Ya, na jeuet ayat neumeudua lhèe krek, kaniak fight, kaniak dipèe umat Islam lé droeneuh deumi neujak peujuang partai. Nyoe nyang ka sesat aneuk murit neuh saboh, ka lheueh neuterapkan. Ka lheueh neuklarifikasi nyang bahwa nyan salah. Hah? Hana partai nyang geukirém lé Tuhan selain kitab suci Al-Quran nyang geuturunkan lé Allah Subhanahu wa Taala, geuutuskan nibak malaikat Jibril. Pakon teuma partai nyang ka geuutuskan geupeutreun lé partai lé Tuhan thôn 2002? Ci yue tanggapi saboh video bak teungku-teungku peujuang pukoe ma geudum inoe. Ci yue tanggapi saboh, jeuet. Meunyoe han dijeuet, berarti nyan salah jeuet ubat. Droe ureueng sesat. Kareuna aneuk murit jeuet keu sesat, gurèe disesat. Nyan hai jeuet tanggapi nyan video nyang ka sesat menyesatkan nyang ka lheueh lôn stick video nyan kan. Ka lheueh lôn stick video nyan kan. Nyan, na tanggapi video nyan beutôi lôn peugah kan. Han dijeuet tanggapi, malah video nyan ka dihapus. Na curang neueu awak nyan, jak peugah-peugah droe keu teungku, teungku pukoe ma geudum kan. Nyan, nyang keu teungku-teungku curang dum, teungku peucundang dum, teungku pajoh hareuem nangkai tipèk kulét bui nyan ban sesat aneuk murit jih dijak peugah. Partai geukirém lé Tuhan, hana soe tangani, hana soe klarifikasi. Inoe nyang na peumalèe maruah Aceh keu peukara teunak teungku, teunak babeh keudeh teungku peujuang partai nyan sah ka teunak. Haram jadah nyang teungku peujuang partai nyan na. Kiban, na jeulaih? Sah-sah saja neuteunak teungku peujuang partai. Na pro, na kontra. Berarti ureueng nyan geubila partai, geutanyoe hana tabila partai, nyan hak geutanyoe peue tateunak. Peue takheun, peue meurangkapeue, bèk geujak beunci geutanyoe. Geujak pap ma geujak keudeh. Geutanyoe hana tapeujuang partai, kiban ka jeulaih lôn peugah kan? Berarti na pro, na kontra. Nyang meunyoe ureueng nyan pro berarti keu peujuang keu partai, silakan, geutanyoe kontra berarti. Nyan bèk geujak bahas, bèk geujak kritik geutanyoe. Nyan. Kamoe kan, meuwatèe masa awak PNA deungon PA pih meukab tiep awak nyan. Na saboh pihak pro keu sot PNA, na saboh pihak pro keu PNA, PA. Jadi di antara nyan, toh-toh nyang geupiléh hana jeuet tajéh lé geutanyoe. Meunan cit hai para teungku-teungku haram jadah nyang ka neupeujuang partai lam pap ma keuh, nyang ôk ma keuh. Jadi bèk ka peubeunci droe keuh kamoe nyang hana setuju deungon partai. Na geudeungoe? Pro deungon kontra nyan sah-sah saja. Na muphom? Bèk ka peugah kamoe teunak teungku, beuteunak kamoe hana peujuang partai. Kamoe peujuang hak bansa mulia nyang ka geupeujuang lé indatu kamoe Aceh Merdeka nyan keuh nyan lam pap ma neuh. Ka meuhôb? Hah? Gata-gata nyoe nyang peujuang partai, silahkan, dipersilahkan dengan segala hormat. Hana dipersilahkan dengan segala hormat, neujak pap ma neusaboh KK neupeujuang partai lé ureuëng droeneuh. Kamoe hana peujuang partai, teutap na pro na kontra. Jadi, nyang hana tidak menyenangkan dengan kamoe nyang hana meupeujuang partai, neujak pap ma neuh keudeh teungku-teungku nyang ka neupeujuang partai, soe neuh mantong. Hah? Dalam huköm Islam dan dalam peujuangan Aceh hana geuyue peujuang partai. Geupeujuang hak droe. Hak droe nyang ka dicok lé peunjajah nyan geuyue jaga, nyan geuyue peuseulamat lam pap ma neuh. Kon partai geuyue jak peujuang bak gata-gata nyoe. Neucok dayah-dayah, neutot dayah-dayah keudeh meunyoe lagée nyan nyang ka neupeulaku. Kareuna watée masa konflik ureuëng droeneuh nyang peuhareuem hanjeuet pajoh péng bak peumeurintah. Hanjeuet pajoh péng bak proposal daripada peunjajah. Tapi jinoe lam Pukoama kheueh nyata awak kah nyang pajoh péng bak peumeurintah, ka puka péng hareuem, ka puka dayah-dayah kufar deungon péng hareuem nyan keuh jeuet geulaknat lé Allah. Na kateupeue? Hah? Na kateupeue nyang ka geutot-tot dayah nyan beukateupeue dan beukasadar. Nyan tanda ureuëng pajoh péng hareuem. Okay, my friend? Do you understand, my friend? Meunyoe hana muphom, jak lét ma neuh keudeh. Na neukalon padum ploh boh dayah nyang tutong di dayah di Aceh nyan. Padum boh na tutong dayah, keureubeuen dayah. Malah na lôn peugah cit hana treb lé nyang dayah nyang tutong, geubri lé Allah geupeutroh sijagoe mirah. Nyang teurakhir baroesa teupoh ata tu bui khaini ka nyoe. Padum uroe lôn peugah. Lhée uroe meujelang lôn peugah keu rumoh, meunyoe kon rumoh itutong, dayah itutong geubri lé Allah. Neuh. Ma hana tutong agoe rumoh Abusyik. Preh ilée. Maha suci Allah, keubeunaran nyan milék Allah. Nyan keubeunaran nyan, hai teungku-teungku, kon milék para peunjual-peunjual ayat Allah. Bék neupike lé ureuëng droeneuh ban ka malem, ka ramé aneuëk murit, ka seureuban ateueh ulée meuputa-puta ka lagée keubiri, ha? Ka lagée kaméng sawan, nyan ka neupike lé ureuëng droeneuh nyan ulama. Ya, pajan geujanjikan lé Allah syeuruga nyan keu ulama? Pajan geumeujanji lé Allah? Peue na geupeugah? Inoe jai that ka teungku-teungku nyang membanggakan diri dengan ketinggian ilmunya. Dan banyak teungku-teungku ataupun ustaz-ustaz yang membanggakan diri ka treb bak madrasah. Ramé that teungku-teungku nyang membanggakan diri panyang iéleumé, sok-sok carông jai that ka teungku. Apalagi bak TikTok, bak media sosial tangieng teungku. Nyang taeu keu tingkah laku teungku watée geumeusurah kitab, nyang watée geuhafai hadis, geutik hadis nyan, na ureuëng meupeuet droe, limong droe tanya jawab di sinan. Kadang na nyang mudén sidroe, na cit taeu keu tingkah laku. Nyan komen kadang meunyoe tatamong u dalam roh teukhém teuh. Ya, di teungku watée geubalah komen, geu-eu ureuëng. Nyan, geu-eu ureuëng soe meuseujih. Nyan, nyang geu-eu poto meunyoe inong na canték, na tari, na teudeuh mata mantong. Nyan ban kupeurati lôn selidik. Licik that ureuëng Abusyik nyoe. Kupeurati keu tingkah-tingkah teungku. Nah, latée ku beureh memang teungku, leuhan cit noh. Ha, meunyoe bak inong bagah sambot keudeh, leumbot keudeh bak peugah haba. Peutimang tipék-tipék bajée, tarék bajée-bajée, peutimang keu topi-topi nyan jeuem-jeuem, taeu keu tingkah laku teungku-teungku bak TikTok tu. Hah? Kon boh lôn peugah nyoe, kon dusta, ci neukalon keu gaya-gaya teungku bak TikTok tu. Watée geusurah kitab. Meunan cit watée na jawaban kadang na, peue nan na, komen gob watée tarék komen geubaca saboh. Ha, meuseujih dari umi nyoe, dari Mi Kasum, dari Siti Khadijah. Nyan ureuëng agam hana. Nyan ureuëng agam hana balah laju. Nyan ban-ban teungku. Nyang peulom na ureuëng uma handsome that droeneuh teungku. Minyak ni that watée neusurah galak teuh tadeungoe nyan diék laju kok nyan teungku. Nyan teungku-teungku lawét nyoe bak TikTok. Hana patéh ci neupeurati jeuet. Ci neupeurati jeuet bék sang teuk lôn peusuna-peusuna. Kana jeuet takalon, memang jai that teungku-teungku jak mita follower, nyang teungku meuharapkan gift. Lahé memang nyata. Taturi meunyoe teungku nyang hana mengharapkan follower dan taturi meunyoe teungku nyang tidak mengharapkan imbalan gift dari ureuëng, taturi. Kon hana tatu'oh peurbedakan nyan. U luwa nanggroe ka taduek sinoe, ujong donya ka taduek. Peue lé nyan hana muphom. Dum peue ék tatu'oh kritik. Masa nyan hana tatu'oh kritik, apalagi media sosial nyoe. Ya, nyang media sosial nyoe salah tagunakan, maka hanco bansa. Beutôi bak tagunakan, lagée haba nyan carông bansa teuh. Hah? Meunan cit teungku-teungku, adak kon hanjeuet ureuëng droeneuh neupeurunoe huköm, neupeurunoe iéleumé lewat media sosial, jeuet, hana soe larang. Tapi deungon cara ureuëng droeneuh salah. Nyang salah ureuëng droeneuh. Nyang peurtama meumandang bulu ureuëng droeneuh. Nyang keudua ureuëng droeneuh watée neukeuneuk cegah-cegah sidroe-droe ureuëng meumandang ateueh ureuëng cit. Kon bék balaih meunyoe nyang peugét salah, keusalahan hana istilah piléh sari. Soe nyang peugét salah, tindak, nyan ambil tindakan. Nyang beumeunan. Nyoe kon piléh pandang. Nyan, alasan peue peumalée maruah Aceh. Isut luweue peuleumah boh. Nyan macam ka takalon idéh nibak media sosial nyoe, kon ban-ban nyoe. Hah? Thon 2001 ka dimeusilak-silak rok di nanggroe Aceh bak TikTok. Thon 2001 ka imulai silak-silak rok bak TikTok. Neupatéh, geupeugah, mana nyang mat video, mana nyang keulola TikTok inoe thon 2017, 2016. Keu nyan, aci neucuba pike man ék mungken han geudeupu inoe. Hah? Dumpeue geudeupu. Hah, nyang aneh tidak mencegah. Pandang ateueh ureuëng watée cegah. Bék lagée nyan Teungku meutuah. Ka seb keudeh nyang peurangô-peurangô nyan han maju nanggroe Aceh, han teugak syariat Islam nyoe lagée nyan neupeulaku. Memang soe nyang peumalée maruah Aceh, tarek ureuëng nyan, seutik ureuëng nyan. Nyan supaya di ureuëng laén teungoh teuringat. Nyan. Nyoe kon piléh pandang. Nyoe cit nyang lôn peugah neukalon. Video Cut Bul padum ploh boh na nyang peumalée maruah Aceh. Na salah saboh nyang Teungku tanggapi. Na watée nyan saboh lôn teupeue jak ba laporan lé si Cut Bul bak kantô Kapolres. Peue cit neupeugah droeneuh ureuëng Teungku? Na lagoe teungku laén, hana teungku laén. Hah? Berarti droeneuh keu huköm, ya, neuh keu huköm cit ureuëng droeneuh nyoe nyan cara. Hah? Akhé buet, buet soe? Leunyap Cut Bul asée nyan, buet Abu Syik ka nyoe. Nyang keubai na peugah teungku hai yue that. Yue jak kritik keunoe treuk Abu Syik. Peugah droe teungku man. Ata buet kan, meunyoe neupeubuet buet, beudeungon kareuna Allah teungku meutuah. Beudeungon kareuna Allah meunyoe memang neukeuneuk peubuet. Nyan memang neukeuneuk cegah bansa neuh kadang kai peugét malée, kadang kai peumalée maruah Aceh, cegah deungon beutôi-beutôi. Bék piléh pandang ureuëng. Nyoe watée ureuëng sagoe blaih nan ka tacegah, ka taancam gob. Ka tapeugah gob PKI, ka tapeugah ini itu. Padahai laén dum nyang peumalée maruah Aceh. Hana soe tanggapi, hana soe tangani, malah membiarkan. Lagée pukoi ma keuh hai teungku haram jadah keuh lah. Oh, ma keuh. Buet neupeubuet buet hana meutanggong jaweueb. Meutanggong jaweueb bacut buet dan peubuet buet. Bismillahirrahmanirrahim. Keu lôn hana peue beungéh, bah beungéh jeuet teungku keu lôn hana meucéh, hana peureulée pih lôn teungku-teungku partai. Cuma nyang beungéh-beungéh keu kèe nyang para-para teungku-teungku partai dum, teungku haram jadah dum. Meunyoe teungku-teungku hantom peureunah pajoh hareuem nah, timang haba Abu Syik nyoe. Mantong jai that mantong teungku-teungku malém nanggroe Aceh. Meunan cit adak rakyat Aceh pih hana buta warna, hana mandum beungéh keu lôn. Lôn teupeue, kon hana lôn teupeue. Cuma asèe-asèe peujuang partai nyang beungéh keu lôn ngon padum-padum boh keulompok sagai. Hah? Meunyoe lam Aceh Merdeka piôh-piôh hana peureunah lom beungéh keu lôn.